Lithi iBhayibheli kwaze kwayiwe enkosini kwathiwa Nkosi. The Bible says that they even went to Akungcono the king, uNkulunkulu ngoba lo muntu wenze nje Nkosi. That king, Makwazeke izweni zonke obusa kuzo. Let it be known in all the nations KumaMede kwazeke. Let it NamaMidiyani kwazeke ukuthi wena Nkosi That you- ukhiphela umyalelo you gave this wokuthi someone kuphunywe ezweni sakho that you should kuyofunwa amantombazana be and should be amahle seeking and girls mayisebhekwa who are beautiful, awabe mahle amdlule lo. And they should be more beautiful than her. Awabe mahle nje njani bazalwane? More beautiful. Abe njani bazalwane? More beautiful. Hayi ukuthi kufane kuthiwa khethe ngathi adlula yena. But greater. Yabona umsebenzi ofuna ukuyeka manje usazolunga lo msebenzi lo. That job you want to leave, it's still gonna come. Uthi Right. umsebenzi uyawunyanya. You're working, but you don't like your Uzuhlini working place. uzuhlini yabona nje yabona nje. You even become irritated, Abanye yabona nje funa sim hey and you even ask your colleagues ngeke lo mphathi lona wasikhiphela ama payslip because this CCMA. because this leader is not giving us pay slips. Wawungazi ukuthi ama payslip. Didn't you know before you signed? Lesikhathi usayine contract awubuzanga nama. Didn't you know? Didn't you query? Usungaphakathi usubuza into eningi. Now that you are Ayikho inside, you have medical many aid. questions. Ayi how? You lack medical aid. Umuntu yabona mayisangene safuna into. When someone is still Uthi approaching ngenza noma ngabe something, yini. they are willing to do anything. Mayiseyitholile. And once they've received it, Uyabona mayisafuna umshado uthi engaphelela ngisho imfene yakhona. when they are still seeking marriage, they say they'll even go with the Uthi baboon. mayisengaphakathi ethi hey ngeke mina And when ngingeke. they're inside, they say, "No way, Kusanje ndophakela imfene. I'm not going to wake up this early Yeah. just to dish for baboons." Sayithokozisa inkosi leso seluleko. Yes. Yenza kanjalo. Yeah. Kwakukhona eShushani inhlokomuzi uMoridekhai umJuda. Yes. Indodana kaJayiri kaShimeyi. Yes. KaKhishi wakwaBenjamini. Yes. Owayethunywe eJerusalema Owayethunjwe eJerusalem afunda. Owayethunjwe eJerusalema nguNebukadnezari. Yes. Inkosi yaseBhabhele. Funda. Ngesikhathi ithumba uJekhoniya inkosi yakwaJuda. Yes, qhubeka. Wayenomzala ogama lakhe lingu-Esteri. Yes, qhubeka. ElesiHebheru kwakunguHusa uHadasa. Owayemuhle futhi eme kahle. Yeah. Uyise nenina babengasekho. Lithi ke babengasekho uyise nonina. Their parents were no more, Sesele nomzala wakhe just uMordecai. his cousin Mordecai. Lavela ithuba. And the opportunity came Because ngoba wena udlala ngethuba lelo nalo. as you play with the opportunity you have. Khona abantu abalindile There are abaphila. people seeking it. Khona abantu abagulayo. There are people enslaved Ngoba wena in uphila udlala sickness. ngethuba usaphila. As you are alive and Khona abantu healthy and you abafisa are ukugxuma playing, njengawe. there are people who wish to spring like Ngoba you. useceleni kwakho. Tell the one Thanda beside you, ungalali. don't sleep. Kunethuba elivelayo. There's an opportunity arising Mawulindile. as you await, Lithi iBhayibheli wayilindile. as she awaits, Isikhathi eside a lindile. long time awaiting. Lafika ithuba The funda ngale. opportunity came. Ngakho-ke uMoridekhai wamthatha. Yes. Wamkhulisa njengendodakazi yakhe. Wamthatha wamkhulisa uMordecai umzala wakhe And funda. Mordecai grew up. Kwathi sesiphumile isimemezelo senkosi. Yeah. Kwalethwa izintombi eziningi ekomkhulu eShushani. Leli Bhayibheli ke ngicela ukuthi seqe manje. Leli Bhayibheli kwalethwa intombi eziningi endlini kaHagayi. UHagayi lithi iBhayibheli wayegada indlu yeintombi. La intombi ezayifika ikhempe khona zonke zilande esizweni ikhempe zihlale ziyikhole ngamafutha zigeze zibe zinhle zigqunywe la zihlale. Yayithi mayiphuma after 6 months isiyohamba ngoba isikhishwa ebusuku isiya endlini yenkosi. Inkosi mayimthokozile ngaye ithi yawu right lo. Mayingathokozanga uyobonana ngoba ebuye ekuseni esoba isancinze yofakwa Many endlini beautiful zesancinze. women were encamped in the care of Haggai. Every 6 months they would be released for the king's approval. Shuthi ke inkosi yayithi mayingathokozanga ngaye. If the king was not Useyoba isancinza senkosi not indlovukazi. Wayethathwa ayofakwe indlu yezancinza yayikhona. Ithi angimthandanga lo uyobona lekuseni ngoba ebheke kusho mhlawumbe uround wezancinza. uMordecai uyayaluza uyazulazula ngathi ngiyabuka bembheka bethi uyahlala wabheka lena lokho ebheka lena edlula ngasendlini yey'ntombi ewumuntu wesilisa efuna ukuzwa ukuthi ngabe kuthiwani ngaphakathi. How it will go inside. Ngoba khona abantu abakuyaluzele nawe. Because there are people who've paced for you. Ngoba usuwenza kahle kukhona abantu abakuyaluzele. Mina Even if you are doing this now, there are people Mhlawumbe ngabe who've ilunga paced ngendaba yakho. Kukhona abantu abakulalela bethi lalela kusungenza kanje kuzolunga. Lithi uMordecai wayelalele There are people who elalelela prayed for uEsther. Elalele. Ukuthi kodwa engathi ngaba umzala qhubeka ngani mfundi. Hoping that it be her cousin. Funda. Ukuxola kwabesifazane kwakuvamise ukuthatha isikhathi esingonyaka. Izinyanga eziyisithupha zokuqala owesifazane wayegcotshwa ngamafutha emure. Lalela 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 mzalwane. Listen, Leli listen, Bhayibheli. brethren. Mhlawumbe uzothatha kancane uthathe The Bible says, ngathi maybe inde you kakhulu take le it ndaba slow. indaba ende kakhulu. Vele bengifuna ibe kanje ngoba bengafuni ukufunda It was amavesi. intended to be this way. Bengifuna ukufunda indaba ngoba ngifuna ukukhuluma ngomusa. I wanted a full So lithi story. iBhayibheli kwakuba unyaka. It would actually be a Umuntu whole elindile. year of awaiting. Wena uhluleka ukulinda. And For you 3 months. can't even wait for 3 months. Uhluleka ukulinda 3 months. You can't even await 3 months Kukhona abantu abakwazi ukulinda unyaka. where there's a person who can wait a Besayikhanda. whole year just preparing Lithi amantombazane themselves. ayisuke egqunyiwe elungiswa. They were being prepared Eyiqhola enza konke. and being fixed. Wena uhluleka ukulinda And you can't wait. and uyacomplaina kakhulu. And you complain a lot. 1 year Just a year no 6 months and 6 months elinda sithi elindile waiting, ezilungiselela ukuthi ayobona inkosi. preparing. Mhlawumbe ozothi usulindele iminyaka emingaka lesikhathi esingaka uthi uyafika inkosi tangithanda And it's not guaranteed. ithi akusuwe ifuna omunye. And the king may still deny them. Wena uthandaza namhlanje ulindele ukuphendula ntambama. You pray today and you Abanye wish ngoba for sikhuleka an namhlanje answer bafuna later. ukuthi ekuseni kube iy'mpendulo Some seyibuyile. want answers tomorrow. Tshela sekontrol kuyalindwa. Tell the one next to you you have to wait. Funda ngane yami sengizohlala phansi. Kuthi ngezilandelayo aqholwe ngamafutha ebhalsamu. Yes. Uma sekwenziwe lokho, intombi ngayinye yayithathwa ingeniswe enkosini uAshevaroshi. Yes. Uma isuka endlini yabesifazane iya esigodlweni, yayigqoka noma yini eyithandayo. Yayiya lapho kusihlwa. Kuthi ngakusasa ekuseni iyise kwenye indlu. Iyonakekelwa nguShawashigazi. Umthenwa owayengamele izancinza zenkosi. Wayengamele izancinzi. Yabona nje mawuphuma waya kwizancinzi uyabona nawe ukuthi ah When you go to those ladies, usuyolungiswa those certain ladies will fix you. kanti ulinde isikhathi eside And kangaka. you've been awaiting for so long. Yayingeke iphinde ingene enkosini. Leli Bhayibheli angeke saphinda buyele enkosini. And that never return again. Funda ngane yami. Ngaphandle kokuba inkosi iyithandile. Yayibiza ngegama. Laze lafika nethuba likaEsreli indodakazi kaAbihayili. Umfowabo kaMoridekhai. UMoridekhai wayemkhulise kwangathi indodakazi yakhe. Ya, funda ngane yami. UEsteri akazange acele lutho ngaphandle kwalokho uHegayi umthena owayemphethe ayethe akakusebenzise. Bonke ababebona babethatheka ngubuhle bakhe. Hawu Nkosi yami funda. Wasiwa enkosini waseVaroshi ngenyanga yeshumi. Ya, ngenyanga yeshumi ekugcineni sebayabonga. Month. Sebayabonga ubazalwane. Awutshela ukuthi thatha sebephumelele bonke impela endaweni. When all of them had Thatha sebephumelele succeeded. impela bonke When ekhaya kini. everyone has succeeded. Thanda kugcinani sekuyimi. And it's my Leli turn. Bhayibheli lafika ithuba. The opportunity Lika-Esteri arose. kade lindile. Esther's opportunity Zilokhu iphume ka-one iy'ntombi ziyongena zithi inkosi ayimthandanga. Lithi ngempela ekugcineni umhlaba kaMoridekhayi naye lafika ithuba Cousin lakhe. of Mordecai got the Funda ngane yami opportunity. funda sengihlala phansi. Inyanga okuthiwa uThebethi. Ngonyaka wesikhombisa wokubusa kwayo. Inkosi yamthanda kakhulu okwedlula bonke Lithi abesifazane. iBhayibheli yathi mayisafika u-Esteri. When she arrived, Lithi inkosi yaqala. the king began. Yathi kanangu This is kangimthandayo. the one I Ngenxa love. yokuthi uhlalile bazalwane. Because she waited. Bengena bonke bengena bephumelela behamba phambili. Lithi walinda isikhathi She sakhe. waited her time. Lithi lafika. And the time Funda ngane lithi kwafika ini funda. Wafumana umusa emehlweni ayo. Awunawo umusa bengikhuluma ngawo. This is the mercy Suka I was uma talking ngeenyawo. about. Stand up on your feet as we pray. Leli Bhayibheli. The Bible says uEsther wahlala. Esther waited isigqila. After being a slave. Ukhona uVetashi ayindlovukazi. She was a queen. And wayengalindele ukuthi abe indlovukazi. Waiting to be a Kodwa queen. ngenxa ukuthi umusa. But because of the grace Umuntu noma ungamfanele. that seeks you even if you don't deserve it. Zabizwa zonke iintombi esizweni. After all of them, Nezayithunjiwe zabizwa. and all of the slaves. Ngenxa yokuthi mase kukhona dlala Because when ngomusa. God has mercy, Into kaNkulunkulu iyagcina. the thing of God seeks. Yangena nasendlala. And it enters. Ithe mayifika. And when it Yafika arrived, kumuntu oyislave. it came into a Umuntu slave. ogqilazekile ngaphakathi. Somebody who was enslaved Lithi inside. bonke ababeqhamuka ngaphandle ezweni Everybody who zonke. had been outside, Lithi bathi mabaye enkosini. when they were brought to the Bafika king, enkosini and bangamukeleki. they were not Lithi iBhayibheli recognized. kwathi kodwa lo But when beyisigqila. the enslaved one Awuthandi nami came kodwa in, uNkulunkulu. say, even me, Lord, Uphi umzalwane azothi nami. me, Lord, Azothi sekulinde kakhulu. even though I'm awaiting for so Abazalwane long, ngizothi mina azothi nami. even me, Sekulinde kakhulu. I've waited for so long. Lithi iBhayibheli wafika umusa. And the mercy came. Yena umfowenu ngaphakathi. While you were Ngoba inside, mayisengaphakathi khona into angayenza. there's something you can do. Ithe mayisilele. He was asleep. Ithe mayisilele. When he was asleep, Inkosi yathi mayicabanga isinikeza isikhathi sakho as the sokucabanga. king thought, Kuthiwa yeye umuntu othanda ukufunda. he was a readerful person. Lithi iBhayibheli yasithi ake ningilethele amabhuku nomqulu. He said, can you bring me my books? Lithi ake futhi asifikile isinqumo sokuthi abulawe uMoridekayi. As the decision Lithi kwalanda iy'ncwadi, awu bazalwane. But he called them. Lithi makuvula incwadi ngase kuficakala. And as he opened his Kukhona diary, umuntu owasiza inkosi. he read that it was noted Kunamadoda amabili somebody ayefuna helped the ukuyibulala. king as he was to be killed. Yabuza inkosi ukuthi uphi lo And muntu. he asked, where is this person? Lavela ithuba lomusa. The opportunity of mercy arose. Esangweni. They said, there is the man Kwathiwa uyimpela lona He is obethu the uHamani one. akabulawe. who Haman said he should be Lithi killed. iBhayibheli The Bible says lithi umuthi owusuwakhiwe ukuthi uzobulawa kuhengwe kuwo the plan uMoridekayi. Lithi inkosi sihleli lithi uthi akubulawe bani. when the king asked who should be killed, Wathi uEsther uthi akubulawe uMoridekayi. Esther answered, Uthi muphi yena lo wasindisa inkosi kuthiwa Which one? yebo. The one who saved the king. Kuthiwa inkosi yenza idili The futhi. king said no. Weza noMoridekayi eza uHamani eyitshela ukuthi njengamanje kuyofezeka isicelo sakhe. Lithi wathi mayefika As Haman inkosi arrived, yashintsha izinto. The king Yathi changed. inkosi akuthathwe lo. he said no. Aheme lo. Let it be Akusale Haman. lo. Aphile la. Tshela oseceleni kwakho. Tell the one next to Tshela owakhela wena itulo. you, Tshela whoever kuzohengwa yena. over you, they're the Tshela one who should kuzohengwa be yena. there. Tshela kuzophila thina. Whoever Lona wakhela conspires over you itulo. will Kuzobulawa be the yena. one killed. Sikuthembile Baba. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Akukho kwehlulayo uNkulunkulu wethu ungcwele. Ngegama likaJesu waseNazaretha.